Lusothukile usapho lwakwaMjadu eMotherwell emva kokuba unyana walo onama-20 eminyaka obudala edutyulwe ngoLwesihlanu ngummi wangaphandle ongumnini venkile. Esi siganeko senzeke emva kokuba ixhoba belinengxabano nalo mnini venkile ngezityholo zokufuna ukulala nodade wabo. Savuka kuba sifuna uthenga into yotya evenkileni, so sahamba mna nosista wam sayeshop. Xa sifika eshop afike singene athathe ezi zinto sizozithenga and then azibeke ekhawuntareni. My friend angafuna usithengisela athi ufuna ikheshi, simxelela uba asinayo ikheshi sinekhadi. Uthetha nosista wam abe ephikisa loo nto engafuna umamela, so ndimcenge mos uba makasithengisele, yabo. Aphele vuma kulithatha ikhadi, alithatha ikhadi silifake ke nyhani, but xa ndigqiba ubetha ipini mos aphinde athathe i-speed point sibe ngakuye. Asokolise ke unikezela back ikhadi lam, yabo. So sixabane ke uba sifuna eli khadi angafuna unikezela ngalo. Abe sithi ke kusista wam uba kudala emcela uba makamfunele intombazana like itsheri. Amxelela usista wam uba akho mntu anomfunela yona because yena uyajola apha ereyeni. Abe sithi ke yena uba ambizile umntana amfunayo but andonqena ubiza amagama abantu, but alibize igama lalo mntana amfunayo. Abe sithi usista wam lo mntana umfunayo akakufuni yena, so sapha eli khadi sifuna uhamba. My friend abe sithi if akazomfumana lo mntana amfunayo ufuna ulala nosista wam. So abe sithi ubrother wethu uba sundithuka ngumama, noba undithuka ngantoni na but sundithuka ngumama, yabo. So abuze my friend uzokwenza ntoni Dan, athi ingaphuma. Abuze my friend uyandifuna, athi ingaphuma. Kube kukho my friend oma apha ngasemnyango ogadayo abantu abangenayo nabaphumayo noba uthatha ntoni. Abe sithi no man player man, phumani yabo, yekeni le nto, phumani. So ndiphume kuqala and then baphume nabo. Xa belapha ngasemnyango baze ngomva mos balapha ngasemnyango sebephumile evenkileni, sive bana my friend uvula laa mnyango wabo cause mos uyangxola ngowecangca. Ndikhupha ifowuni empokothweni uba ndizokwenza ividiyo cause ndinento ethi mhlawumbi uzophuma amqhwabe ngempama and then yi-assault leyo cause ingebengalwi. Nangoku ethetha naye eshop akanamsindo, akaqumbanga, uyahleka qha akathandi le nto uba imthuke ngumama. So avula ibhagile my friend, ndibe sendiyikhupha ifowuni uba ndiyavidoriza, kanti xa ephuma uzophuma sebridgigani edubula. Amapolisa achaze ukuba umenzi wobubi uvele kwisikhululo samapolisa eMotherwell ngoMvulo kwaye livuliwe ityala lokuzama ukubulala. On Friday, the 11th of October at about 10:30, a 20-year-old male alleged that he was involved in an argument with a shop owner in Mjadu Street in NU29. He also alleged that the shop owner then produced a firearm and shot him in the right arm. A case of attempted murder was opened and is being investigated by the police in Motherwell. The 26-year-old male shop owner was arrested and appeared before the Motherwell Magistrates Court on Monday, the 14th of October. Nangona kunjalo ulusapho luthi sele kudlule iintsuku ezisixhenxe senzekile sisehlo kwaye kukho mcuphi oye wadibana nalo. Ngomgqibelo siye sahamba saya e-police station kuba sifuna uqonda uba ikheyisi ivuliwe na, sikwazi ufumana ne-case number. Sayifumana i-case number ngomgqibelo. Sunday kwabakho nto eyenzekayo, kwahlalwa imithingi, abahlali abanye bezi-structures no my friend bebelapha kuzohlalwa imeeting, still my friend bebefuna ucela uxolo. On a Monday siyavuka ba siyabona uba akho polisa lifikayo, asiva nto ngamcuphi, asiva nto nganto and asiyazi noba ngubani umcuphi ophethe ikheyisi. So xa sisiya e-police station on a Monday kusasa, xa sifika phaya sifika kulaa police station yaseMotherwell kukho umnyango olapha right. Xa ungena, xa uphaya i-reception kukho umnyango, siyabona ba
my friend lo ume phaa and ume negqatha lakhe kathi usista wam no mani nguHasan moslo. Nam ndibe sendiqwalasela xa ndisithi hayi mani nguye, ndikhupha ifowuni uba ndizothi ividiyo uba uphuma njani singayazi. Asikayazi noba thina ngubani umcuphi wethu, akho nto siyivileyo ngaye, asazi anything but yethu my friend was granted bail. Ngelaa xesha besingayazi noba ubheyiliwe. Siye thina kuba sifuna ufind out about icase, sasifind out about my friend uphumile and uphuma phambi kwethu simbona. So ever since Monday, namhlanje it's Friday, lusuku lesi-7 namhlanje i-incident yenzekile, asikathethi nomcuphi. Izolo besithenjisiwe uba sizothetha nomcuphi kuba bekukho imeeting yabahlali ibilapha ngo-12 ibibizwe ngamapolisa. We were promised uba uzosuka phaa umcuphi aze apha kuthi endlini, khange azi. U-address yabahlali phaya but akakhupha zi-details kube sithi uzosixela thina siyifamily, but akhange azozothetha nathi. Namhlanje she was supposed to be here ngo-10 kusasa, akhange afike. Ulusapho luthi lothuke kakhulu kuva ngendaba zokudutyulwa kwelungu lalo, luvakalisa nokuba luhleli ngoloyiko ngoku. Kufika kwesehlo ekhaya, into eyenzekayo mna andihlali nabo abantwana, ndizihlalela ekhaya eSomerset East. Abantwana bayazihlalela bodwa apha. So ke ngoku uthe ke ukufika kwesehlo kubrother wabo ezondichazela, ndavela ndakholapsa zisuka. So ke ngoku uye wandibalekisela esibhedlele kwabuzwa kuye bakwenzeke ntoni because umama uyi-panic attack. So ke ngoku wabachazela, sahlala ke loo mizuzwana sabuyela ekhaya. Phaa ngabo-8 ebusuku yaphinda viri ndafumana kwale panic attack. So wandibuyisela esibhedlele ndabuyiswa ke ngokuphaa nge-12 ebusuku uba ndizawukhwela ekuseni ndize ngapha ngomgqibelo. So xa ndifika apha akhange kube kuhle kakhulu, ndifike nabantwana bebuhlungu kakhulu, nam ndibuhlungu qha ndiqonda uba ingaske le nto bendiyifumene ekhaya ingandiveleli apha phambi kwaba bantwana ngoba babuhlungu kakhulu, kuyakhalwa. Ulusapho lwakwaMjadu luthi lufuna kwenziwe ubulungisa. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndingasandile Njongi, eMotherwell eGqeberha.